Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay. Mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Monte Castro para sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Pesa 24 kan bulan nin Hulyo taon 2025. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa inyo mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Uliton ko po 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawi, Legazpi City. Kami sa indo man ang antabayan sa internet asin sa Facebook page Candizi GB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sa tahaw kan panahon ng tag-uran, nagpagirumdum sa publiko ang DENR Bicol sa kritikal na importansya kan tamang pagtapok nin basura, tanganing maibitaran ang polusyon asin malikayan ang peligro nin grabing pagbaha. An ba kung tamang pagmanihar kan basura, partikularmente ang pagtapok ng mga materyales na bakong biodegradable, pwedeng magbara sa mga kanal asin mga agyan ng tubig na nagkakausa nin pagbaha sa panahon nin makusog na uran. Sa iyang mensahe, pigtawan doon ni Regional Executive Director Francisco E. Milia Jr. na ang responsabling pagtapok nin basura importante sa pagprotehir kan sa tuyang kapalibutan asin komunidad. Ang DENR Bicol padagos na nakikipagtabangan sa manlain-lain na lokal na gobyerno, mga organisasyon asin sa komunidad tanganing maipalakop ang mga gawi na nagpopromoter kan sustainable waste management practices para sa responsabling pagmanihar ng mga basura para maasigurar ang mas ligtas asin mas malinig na kapalibutan para sa gabos. Sa ibong nalado, ang Ticao Island Marine Protected Area Network o TIMPAN nagsagibo kan second quarter management meeting dahil panahahaloy sa San Jacinto, Masbate. Ini pinagpartisiparan kan mga personahes kan lokal na gobyerno kan Monreal, San Jacinto, San Fernando, Batuan na sinibapang stakeholders.
obheto kan pagtiripo na magmukna nin mga resolusyon na nakasentro sa pagprotekir, konserbar asin pagmanihar kan coastal and marine resources sa Ticao Island asin mga marine protected areas o MPAs. Mientras tanto, pigbubusol kan DNR Bicol sa liderato ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr., kaiba si Environmental Management Bureau Regional Director Jerry Geronimo Romeo Sañez, as in Mines and Geosciences Bureau Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, katuwang si Masbate City Mayor Ara Co., City Administrator Dr. Adonis Dilao, asin ang mga LGU department heads sa sarong meeting manunungod sa mga importanteng environmental concerns sa syudad kan Masbate. Pigdiskutir sa meeting ang kondisyon kan naingaran sanitary landfill, kaiba na ang propwesto para sa bagong landfill site, asin ang mga sustainable mga strategies para sa waste management asin reduction. Hagad man ni Mayor Ko ang teknikal na asistensya sa DENR para sa mga lokal na programa kan sa iyang administrasyon na nakaangkla sa mga national environmental policies para maasigurar ang mas malinig asin sustainableng syudad. Bilog man ang suporta kan DENR sa paagi kan Penro Masbate sa pangingenot ni OIC Penro Ferdinand Baltazar sa gabos na mga programa asin mga plano ni Mayor Ko para sa kapalibutan. Ini ang katiriponan kan mga bareta sa DENR nunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Darong makakalikasang aldaw po sa giraray sa tuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos, gusto ming bation ang mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang maigos man na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. Sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel Astor, kay ARD for Special Concerns Adona P. San Diego, asin dyan po sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin dyan man po sa Environmental Management Bureau 5 sa pamamayo ni Regional Director Engineer Jerry Geronimo Sañez. Marhay na aga man po sa gabos na naghihilingan sa tuyang FB Live asin mga paradangog kan DZGB. So sa aldaw po na inipag-urulayan taan saro sa mga importanteng issue manunungod sa pagbantay kan sa tuyang kabubuldan, mga wildlife species o mga buhay layas, asin ang mga regulasyon na dapat ang gibuhon. Grabe po suuran kan mga nagkapirang aldaw. Ano po, sunod-sunod su pagbana kan bagyong Christine, Dante, asin emong sa mga manlain-lain na lugar. Kasabay po kita digdi sa Albay. Kamusta po kamo? Nadanyaran po ba ang sa idong mga pagrugaring? Naabot po ba kamo kang baha? Nakaluwas po ba kamo sa indong mga arong? Nakatrabaho po ba kamo? I-text po nindo ako digdi o kaya i-chat po nindo ako sa satuyang FB Live. Naka-live po kita sa Facebook page kan DZGB. Hotline taman po 0917-798-4808. Kung hain ka mo, asin kung gurano ang destroso man po na inabot nindo dyan, kung igwa man po, asin sana po nakalikay kita sa peligro tangunyan. Pag iling ko medyo nagainit na ang kapanahunan, medyo nagmamaray-maray na, bako na arog kasubangging makusugon suoran na may mga baha talaga dyan, lalong-lalo na sa agihan, pasiring sarawis, ano po, na iling ko su baha sa may bugtong, dyan sa may orosite, ano po, so sa araw po kayo na mga panganib o kalamidad, aram ta po na dapat
dapat safe kita na mga lambang kitang lambansaro, pero bako sa na po nga ni dapat tawo ang sisiguruhon ang kaligtasan kundi pati man po ang satuyang mga wildlife species, ang satuyang mga hayop sa kabubuldan apektado man po kan kalamidad. Ano po, kaya ta ini po pag-uurulayan sa ngunyan na aldaw kung ano po ang tigagibo kan DENR sa pagbantay asin pagresponde sa mga panganib na ini, asin ano po ang mga lay manunungod sa mga enforcement na tigigibo ta na dapat sunodon para protehiran ang satuyang kalikasan. Ano po, kaya maugma kami sa ngunyan na aldaw makakaibahan ta ang chief kan Enforcement Division na si Sir Bong Omolida tangani na eksplikarat kita kan mga ini. Good morning, Sir Bong. Good morning, Joanne. Good morning. Good morning din sa mga taga-subaybay ng ating programa na Kapalibutan at Tamanunta. Lalong-lalo yung mga ED personnel din na nakikinig ngayon. Sila Bing Abalon, sila Mylene, yan, ang ating mga taga-subaybay. Sir Bong, kamusta po? Inabot man po ang lugar ni Dukan Baha? Ano po ang estado dyan sa indong lugar? Okay lang. Dahil man inabot. Dahil ako Actually, man po. nasa office ako eh. Aram da po maski suspended ang opisina kaipuhan tang magtrabaho ipadagos ang serbisyo publiko Sir Bong, ako digdi nasa bulod ako kaya pagbaba ako baha di makakarusog po ang sa kuyang auto mararaot di ako pampairahay kaya uni po ako na live man po kita sa Zoom tangani na maipahatod ang mga regulasyon mga polisiya kan sa tuyang department DENR. So Sir Bong, pwede po ba nidong i-explicar sa tuya, ipaliwanag sa tuya mga paraan tabay, ano po ba ang papel as in trabaho kan Enforcement Division kan DENR Bicol? Actually, sa enforcement, yun nga, from the word enforcement, in-enforce natin ang environmental laws, lalong-lalo na yung Forestry Reform Code of the Philippines, yung PD 705. Then meron din tayong RA 9147, yung Wildlife Act, then yung 9175, RA 9175, yung Chainsaw Act. So yun ang mostly na-implement natin. Pagdating naman sa Wildlife Act, minomonitor natin yung mga permit na nai-issue sa ating mga stakeholders. Kasi doon sa wildlife, meron tayong Certificate of Wildlife Registration na ini-issue ng office para sa pag-ataman ka mga wildlife. Then meron din Wildlife Farm Permit doon sa mga nag-aataman din ng mga wildlife. So may pagkakaiba ito mga to, Certificate of Wildlife Registration, Certificate of Wildlife Farm Permit. Then meron din tayong Wildlife Culture Permit doon naman sa mga nagkukulture, nagre-raise ng mga seedlings ng lapnisan. So, Sir Bong, dakol po palang talaga ang mga lay o mga batas na saklaw kan sa tuyang departamento. Actually, digdi sa binanggit mo, forestry law para sa tuyang mga kabubuldan. Iguman kitang Wildlife Act para sa mga buhay ilang, asin mga buhay layas, asin para man sa tuyang mga kakahuyan na siguro kaipuhan putulon, igwa din kitang Chainsaw Act na tigsusunod. Ano po? So, komprehensibo, gabos na mga aspeto kang environment talagang tiga cover kaing mga batas na ini. Pero paano po ba ini pigpapatupad na mga lay manunungod sa kabubuldan? Nagigi po ba kitang stricto? Ini po bang mga batas na ini may pangil? Kung baga may hold po ba ini sa mga tao na nasasakupan kang sa tuyang batas? Okay, thank you for that question. Ang sa wildlife, sa PD 705, bali ang natin dito, yung Section 77, yung cutting. Yun ang illegal cutting, possession, ng mga walang permit. So, nire-regulate natin ang cutting ng ating mga trees, lalo-lalo na pagdating sa forest land. Pagdating sa forest land, ang inaalaw lang natin na magputol ng puno doon, yung may mga tenerial instrument na ini-issue ang office. Yung mga CBFMA holder, gaya ng Community-Based Forest Management Agreement holder, allowed sila na magputol provided na may certain conditions. Ganon din po sa mga holder natin ng PLAG, yung Forest Land Use Agreement,
na kung saan may na-occupy sila dun sa area, ina-allow din natin yon sa forest land na magputol sila. Provided nga yung mga tenurial instrument na sinasabi natin, yung CBFMA, flag, SLUP, yung Special Land Use Permit sa timberland, yun, ina-allow din natin itong pagputol sa mga private land, yung mga title property, yun ang ina-allow din. Nire-regulate lang natin yung pagputol. Kasi iniwasan natin yung mga illegal cutting kung na indiscriminate ang nangyayari kung saan-saan lang pwede magputol kung hindi natin i-regulate itong cutting of trees. So yan na nakapaloob sa PD 705 pagdating ng yung mga violation diyan, cutting, possession, transport ng mga walang legal documents na pinangahawakan. Sir Bong, napapag-urulayan ta naman sa na ining tigaapod ng forestry law, ining PD 705 na kung saan kaikpuhan ki permiso sa pagputol ki kahoy. Very timely ining pag-urulay ta kasi pag-abot sa mga disaster, pag-abot sa biglaang may bagyo, minsan ang kapitbahay mo, igwa ngayang mangga na makakadestroso duman sa imong natad o sa imong harong na pwedeng magdara ki peligro bako sa nasa property mo o kundi para man sa mga kapamilya mo. Siguro iyo ini ang na-experience kang mga yaong ngunyan sa field, sa komunidad. Ano po, Sir Bong? Ano ba ang regulasyon kan DENR sa mga arog kaining exceptional circumstances na makakadanyar, makakaraot ining mga kahoy sa propriedad na igwasinda sa ngunyan. Lalong-lalo na pag makusugon talaga ang paros, kung may mga kahoy na arog ini ang kapasidad na makadestroso. Ano ang masasabi mo digdi, Sir Bong? Actually, magandang ginigibo kang mga LGU mo niyan na kasi pag may announcement na may typhoon na padating, nagigibo na sila ng mga pruning. Mhm. Lalo-lalo sa may mga transmission line. Kaya mahihiling ta na since last week na-observe na natin na may mga nagpro-pruning na to prevent further distraction doon sa mga yung mga pinuprune nila, yung mga branches, wala pa namang cutting. So ito may iwasan na ang further damage sa ating sa mga properties, lalong-lalo na sa mga transmission line kasi yan ang unang-unang nadadamage sa atin yung mga yung mga power lines na mga kuryente pagkadating ng bagyo kasi nadadamage sila ng mga branches na nakakonect dun sa mga linya ng kuryente. Then pagdating naman kung gusto talaga ipaputol yung mga kahoy na talagang it poses dangers to the lives and properties ng isang bahay, pwede naman sila mag-request ahead dun sa bago pa dumating ang bagyo. Madali naman ang processing basta kumpleto ng requirements. Dapat may title, may certification sa LGU. Bago pa lang dumating ang bagyo, siguro mapuputol na tong kahoy na to. Kung talagang it poses dangers to the lives and properties. So ahead of the bago dumating ang bagyo, i-request na natin, wag na nating hintayin yung typhoon na dumating bago tayo mag-request. Otherwise, kung hindi natin mapuputol kagad, bawasan na lang muna yung mga branches, mag-pruning na. Kasi makakabawas yun sa pagtumba ng puno, makakabawas siya sa bigat ng kahoy pagka umulan. I-prune na kagad kung hindi kagad may i-issuehan ng cutting permit, kung hindi kagad makaka-request ng cutting permit. Magayon ining explanation mo, Sir Bong, kasi ang ibabaga, nag-eskusar pag oras na ay maabot na ngayon sa bagyo, mapuputol. So, pwede kitang madistroso ka ining kahoy na ini. Pero, dapat, ang mindset aloy pa, na-force ita na kung inibang kahoy na ini, makakapose kit threat o destroso sa satuya o peligro. Kaya po, ang pagirumdum ta, sa ngunya, nakaagi na
ang bagyo. Di ko lang sure kung talaga nakaagi na. Nailingtam medyo nagainit na ang panahon, medyo nagmamaray-maray na ang kondisyon kang panahon digdi sa Albay. So sa mga masunod po, dapat magpreparar na kita kung talagang may mga arog kita kaya na kahoy na makakadanyar sa satuyang propriedad. As in, saro pa duman Sir Bong, kasi igwa po bang kitang difference kantik sasabing pruning, as in cutting, kapag po pruning, allowed iyan sa mga maski warang permiso, tama po ba, Sir Bong? Na basta para sa mga electric lines na dai madanyaran ang satuyang mga kuryente. O kaipuhan din po ba kipermiso ang pruning? Kasi 'di ba parang may certain percentage sana ang pwede mong putulon sa sarong kahoy para ma-prune, tangan ina mabuhay pa siya. Dai maapektuhan kumbaga ang sa iyang health. Ano po, Sir Bong? Okay, when it comes to pruning, ano na lang yan, naka-delegate na lang yan sa local government unit. Pwede na silang mag-issue ng pruning permit. Mag-clearance din sa DNR, pero mas madali, wala nang masyadong requirements. Unlike sa cutting, kasi sa cutting maraming dapat magpuputol, registered yung chainsaw, yung mga ganyan. Tapos sa titulo ng lupa, then certification sa local government na interposes no objection, yung mga ganun. When it comes sa pruning naman, pagdating sa LGU, inalaw nila. Kahit na, kasi LGU nagkakandak din ng pruning eh. Baka sila na lang mag-pruning kung may mga ganyang issue na gusto niya lang mabawasan yung mga makaka-damage sa mga transmission line. Yung sa Aleco, nagkakandak din sila ng pruning eh. Pagdating sa mga ganyang before the typhoon comes, yung mga linya nila safe na pagdating sa mga damage sa makokos ng mga branches ng trees na naka-attach doon sa mga transmission line. So, bako sana talaga, Sir Bong, ang DENR ang nagairo sa mga arog kaining sitwasyon na kung saan ang safety as in security kang sa tuyang mga kaimanwa ang involved, pati ang sa tuyang lokal na mga gobyerno sinda din nagigibo kaining mga pruning activities katakod kaiba ining sa tuyang mga electric cooperatives. Ang Aleco nagigibo din sinda kaini tangan ina dai masyadong magkawarara ang kuryente actually di sa nasu oras na nawaran kaming kuryente. Medyo thankful ako na nakasurvive man kita digdi sa sunod-sunod na pag-uran. Ikaw po kitang message sa tuyang Facebook Live, hali po kay Senro Aldrin Baruga, pa shoutout po sa Indo dyan. Senro Aldrin Baruga sa imong bagong jurisdiction, as in dyan man po sa mga nagdadangog sa tuya sa field offices. Good morning po, sana po safe kamong gabos deing nadanyaran ng mga propriedad. Ano po? So Sir Bong, siguro usually kapag araw ka ning nagbabagyo, nagkakaigwang pagbaha, ang nagkakaigwang epekto, pati ang mga wildlife species ta, Sir Bong, aram ta na sa Enforcement Division, pirmi po kamo nag-handle kaining mga wildlife species, tuod kamo na mag-intercept, mag-handle kapag may nailing kamong mga wildlife species na mga warang permit. Pero sa timeliness kang sitwasyon tangon yan na nagkakaigwang pag-uran, nagkakaigwang pagbaha, aram ta na may mga nadidisplace man na mga buhay ilang o buhay layas, mga hayop sa kabubuldan. Minsan nga ni ipo mga halas o mga sawa nagruruluwas na disrupt ang siindang habitat. So, Sir Bong, paano po ba nagre-responde ang DENR sa sitwasyon na arog kaini na may mga wildlife na kaipo ang i-handle sa community? Pero bago po ini simbagon ni Sir Bong, time check po, it's 11:27 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys!
DENR Antabay. DENR Antabay. Diyos marahay na aga po sa giraray sa tuyong mga paraan ta. Bayaon po kita sa programa tang kapalibutan ta at amanunta para eksplikaran, para madiskutir ang mga enforcement laws, rules, and regulations po na igwa kita. Kasubago po nakaulay ta ang Chief Can Enforcement Division na si Sir Bong Umulida, Armando Umulida, na kung sa ipigdiskutir niya ang manlain-lain na regulasyon manunungod sa tamang pagputol kikahoy, ano po, lalong-lalo na ngunya na tag-uran, may mga kahoy na nagpo-pose ki threat o danger sa tuyang mga propriedad na eksplikar po kan sa tuyang guest na si Sir Bong na dapat nag-secure kita ki mga permiso tangan ina mapaputol ini before the event na araw ka ining pagbagyo o kalamidad. As in man po katako dyan, ineksplikar niya man ang mga allowed na pruning activities sa mga kahoy tangan ina dai po makadanyar sa mga electric lines, sa mga propriedad na igwa kita na mabawasan ang disaster o danger na dara ka ini. Bago man po naputol ang sa tuyang programa, ang kahapotan ta kay Sir Bong, timeliness ka ining sitwasyon na nagbabaha. May actually baha pa nga ni dyan sa Ligas. Pigiling ko niyan sa kuyang Facebook page. So mga report na nahiling ko may mga baha pa po talaga. Saro dyan sa nangyayari daes, may mga nadidisplace na mga wildlife species na kung saan nagruruluwasinda, medyo nagkukos din siguro ki takot o kung kahaditan sa mga tao na daiman sanay makahiling kinagluwas garong mga wildlife species o halas. Paano po nagre-responde ang DENR sa araw kaining sitwasyon, Sir Bong? Thank you for that question. Usually, nakaka-experience talaga kita na tineturn over sa opisina itong mga nare-rescue actually. Di man dinadakot, nare-rescue ninda itong mga wildlife like yung mga snakes na tineturn over man digdi sa opisina na at the same time, tineturn over taman sa Wildlife Rescue Center dito sa Albay Parks and Wildlife. So, pag nahiling man na na healthy man itong mga wildlife na turn over sa office, yan man nire-release man yan sa protected area. Usually, digdi sa Albay, nire-release yan sa Mount Mayon Natural Park. Duman yan ta nire-release. Yan ang habitat ninda. Actually, ang advice na lang sa public, pag may nahiling kitang mga ganyan, bayaan pa lang, wag natin patayin, wag natin saktan. Kung i-rescue natin, i-rescue na lang. Hindi naman sila harmful actually. Actually, kailangan natin sila sa ecosystem para mabalanse ang ating ecosystem. Kailangan tatang mga wildlife. Itong iba kaya, lalong-lalo ng monkey, nag-aataman. Pag may nakuang inaalaga ng monkey, then eventually, pagka matagal na sa kanila, dahil na niya meron din kasi pagka na-stress sa mga monkey, nakakasakit din yan sa mga tao. Saka lang tineturn over sa office. So, sana wag na tayong mag-atama ng mga ganyan kundi lang natin kayang alagaan. Actually, ang mga binibigay lang natin siya ng mga nasabi kong permit kanina, yung mga legal source, yung Certificate of Wildlife Registration, Certificate of Wildlife Farm Permit, yung binibigyan natin, yung mga may legal source. Pero pagka ang source mo illegal, hinuli mo lang sa wild, wala ka ng permit, illegal possession pa rin yan, pwede kang kasuhan. So dapat talaga Sir Bong, kung araw ka ini na maataman kita tapos dai kakayanon nagbabaralik lugod nagkakaigwa ng changes sa behavior na sa disposition ka ining mga wildlife species na ini, which is bako maray para sa satoy mga wildlife species. Dapat talaga kung sa sinda belong, kung baga naka-star ka sa kabubuldan, duman ka sana sa kabubuldan. Data pag disturbuhon ang natural order o course of things. So Sir Bong, actually, ang nahihiling ko sa mga Facebook post na dakol talaga ngunyan ang nagkakaigwang mga wildlife sightings, mga turnover na igwa kita digdi sa DENR. Ang iba recently may cobra nga ni na turnover sa satuyang opisina. Ang mga personnel ta po ba trained
para mag-rescue nin mga halas lalo na kung arog kaini na venomous o makamandag? May mga personnel kita na train na para sa araw kayo ng mga handling of wildlife. Actually, meron igwa man kita mga equipment na nagamit para sa kung paano i-handle ang mga wildlife. Pero it needs practice. Although nagkaroon sila ng training, yung practice pa rin na kailangan na igawin nila. Anyway, we have a coordination naman sa wildlife park sa Albay Parks and Wildlife na kung saan may mga trained man sila duman na mga personnel na pwedeng magtabang sa tuya. Anyway, ang ginigibot naman, may strong coordination kita sa mga araw kayan. May mga vetmed man kita na pwedeng makatabang sa pag-rescue ang mga wildlife sa kapag-determine kung healthy ang wildlife bago i-release sa wild. Iyo po pala rin ang polisiya ta Sir Bong na pag halimbawa may na-rescue na mga wildlife species, pwedeng mga monkeys, mga bayong, mga halas o mga agila, iaasigurar ta mo na healthy ining mga kondisyon kang mga hayop na ini bago ta ibalik sa indang natural na habitat dyan nga ni sa Mount Mayon protected area asin kung sain pa nakabubuldan ta di ita sinda pwedeng i-release sa wild na bako healthy tiga ataman mo na ini kang sa tuyang partner na mga vet meds ining Albay Parks and Wildlife. I believe iyo din ang sa tuyang katuwang asin mga manlain-lain pang mga lokal na pamahalaan tangan ina maasigurar ang kamugtakan kan mga nares kita. So siguro Sir Bong apot magpataid kita sa tuyang mga kaimanwa na pwedeng mag-report kung may mga nahilingan sinda dyan na mga sightings tangan ina mares kita o paano po sinda makakomunikar digdi sa tuyang opisina tangan ina makaagad sindang tabang kung may nahiling sindang mga arog kaining wildlife species. Yeah, thank you. Anyway, pagka-araw kayan, pwede i-report sa digdi sa region, pag sa Albay, pwede sa Penro, may mga office naman kita sa mga field offices, pwede i-report kung may mga issue kayo when it comes to wildlife. Nandiyan ang mga Penros, digdi sa Albay, igwa kitang Penro na nasa Lapu-Lapu Street, igwa kitang Senro sa Ginubatan, So mga nearest sa DNR office, pwede nyo i-report. Actually, gusto ko lang i-share na nangyari kahapon, yung launching of the Diocesan Campaign Conference on Environmental Protection and Good Governance, wherein ang daming attendees, nasa 300 plus, na hinel dito sa Legazpi Convention Center, spearheaded by Social Action Center of Diocese of Legazpi, kung saan na-discuss doon yung mga ganyan nga mga issues natin about environment. Magayon ini Sir Bong, kung takulod ang attendees kaso hapon despite the weather disturbance, ibig sabihin ang pagmukna, ang advokasya talaga kan mga tao para sa satuyang kapalibutan yaon dyan despite kung ano pa ang kaulangan kang satuyang weather. So Sir Bong, kasubaago, aramta na may mga enforcement laws and rules kita para sa mga buhay layas as in buhay ilang. At the same time, igo din kitang enforcement rules and regulations para man sa satuyang mga forestry laws ining mga kahoy na tigbabantayan ta na dapat may mga tree cutting permits. Base po digdi sa satuyang mga forestry laws. Ano po ba ang paano tatig titiyak na pati po ba ang pagbiyahe kaining mga kahoy na ini dapat may permiso hali sa DENR kasi aram ta na kaipuhan mag-secure kay tree cutting permit. Paano po ba sa pagbiyahe? Halimbawa sinakay sa tricycle o sinakay sa jeep na violation pa lang ito, may wala pa lang permiso ining mga kahoy na sinakay digdi. Liable po ba ang mga tricycle drivers, jeepney drivers na pinarangayaman sa nakamita isasakay ining mga kahoy na ini? Ano po ang polisiya kang DENR manunungo digdi? Bali ang policy tayo yan, inot na inot dapat pag ita-transport tong kahoy, dapat may cutting permit. Then pagka nakat na tong kahoy,
itong puno, let's say yung puno, nagawa ng lumber yung mga logs na pinutol, lumber na siya or flitches, bago ibiyahe, kukuha muna ng permit sa opisina. Pagdating sa issuance ng permit, naka-indicate doon kung ilan yung volume, ilang pieces ng lumber na ibiyahe, then kung ano yung conveyance na gagamitin, either truck, jeep, o whatever a conveyance na naka-indicate yun sa permit, sa transport permit niya, kung ano yung plate number ng truck o jeep na gagamitin, kung ilang lumber o ilang volume ng lumber ang isasakay niya ron, naka-indicate yun sa permit, tapos may duration lang yung permit. Let's say 5 days, may duration lang siya na hindi siya pwedeng lumampas. Ngayon, kung mag-expire yung duration niya na hindi pa nabiyabiyahe, magkukuha uli sila ng another extension ng transport permit. Yung kasing sinasabi mo kanina na nakikiusap na probably mga illegal ito eh. Illegal yung pagka-possess ng mga lumber. Yung makikiusap lang sa tricycle na ibiyabiyahe ko lang, maganon. Iwasan natin yun. Malamang wala mga permit yung mga yan. Madadamay kasi pag nangyari yan, transport without permit, pati yung conveyance ma-apprehend, makukumpiska natin, pati yung mga forest product na sinakay, pati yung driver, magkakaroon pa rin ng kaso. Ang kakasuhan natin, siya may possession, kung sino yung nandun sa sasakyan, sila mga ma-involved na pwedeng kasuhan. Sila mananagot doon sa pag-transport ng walang mga illegal documents na galing sa ating opisina. So, hindi po pala, Sir Bong, talaga ang regulasyon pag abot sa tree cutting permit as in transport permit na included duman sa mga nitty-gritty niya duman sa dokumento na i-issue kang DENR kung saan isasakay, pera ang volume, anong klaseng species ito kang kahoy, ano po. So, pagirumdum ta po ini sa satuyang mga kaimanwa na aram ta po pag-arog ka ining panahon, gabus kita kaipuhan maghanap buhay wara man sa tuya na dai nag-iigos tangani na makapag-provide sa tuyang mga pamilya pero sa pag-igos ta po sa paghanap buhay ta siguraduhon ta po na dai kita makakabalgar ki maski anong lay o maski anong regulasyon hali sa mga opisines de gobyerno lalong-lalo na ining mga isasakay ta na mga kung may masapar kitang arog ka ining sitwasyon maray na po ang nakakaaram maray na pong aram tang bako ini tama makalikay kita tangani day kita maagrabyado igwa kitang comments sa tuyang Facebook live si Ma'am Rosa Betis. Good morning. Thank you, DENR, DZGB sa mga information. Pabati po, Heaven's Friend, Agarwood, T, Albay, Lapnisan staff, Legazpi City from Malate, Manila. So, gari igwa ini si Ma'am Ki, mga farm ba ini for Lapnisan, So, siguro, Sir Bong, aramta na may mga regulasyon para sa mga trees, aramta na iba din ang regulasyon pag abot din sa mga lapnisan. Pwede mo po basa mo yung ihras ang regulasyon pag abot din sa mga lapnisan trees kasi aram ko mas stringent ang rules na igwa kita. Okay, sa ngunyan, madami kitang nag-produce ng lapnisan, lalong-lalo na sa Sorsogon. May mga wildlife culture permit kita na naibigay diyan. Sila may mga nagre-raise ng mga seedlings ng lapnisan na for commercial purposes kung saan yung mga gusto mag-establish ng lapnisan plantation na pwede silang bumili doon sa mga ating mga permittee na mga producer ng lapnisan seedlings. So, ang nire-regulate lang natin dyan yung production kasi may mga mother trees yung mga nagpo-produce ng lapnisan seedlings, meron mother trees na kinukunan. So, dapat yung mother trees registered din pag-issue natin ng wildlife culture permit. Kung ilang mother trees yung magiging source nila ng lapnisan, ng seeds, yun lang ang binibigyan natin ng permit. Then, pag-transport naman ng seedlings na pinocure doon sa mga legitimate producer natin ng seedlings, dapat may local transport permit na i-issue ang office.
Otherwise, pagka walang local transport permit, illegal yung pag-transport ng mga seedlings ng lapnisan. So yun ang mga nagiging regulation na ginagawa natin sa lapnisan. ah Halos dakul mananggad ang mga parang may mga desire ang mga tawo ngunya na ano nga kita ki mga lapnisan ta aram ta valuable ining klase kikahoy nata ba Sir Bong medyo valuable ining mga lapnisan para sa in ba siya. Anong commodity ba ang nagigibo or para sa in ba siya tigagamit sa community? Kasi maraming parang nag-aagam-agam na pag nagtanim pa ng lapnisan, makaproduce siya ng agarwood. Mhm. Yung agarwood kasi ang magiging raw materials na kinokolek natin sa lapnisan. So, yung nga, sabi nga nila, liquid gold kasi mahal ang per kilo pag nagbentahan. So, yun ang assumption ng mga gustong magtanim ng agarwood na makapag-produce kasi magkano ang per kilo? Almost 1 million or 500,000 to 1 million ang per kilo ng agarwood na sabi nga for export. So yun ang nagiging ng mga kababayan natin na makapag-produce ng lapnisan trees para sa production ng agarwood. Yun lang naman ang hindi naman siya nagigibol lumber kasi hindi naman siya magandang klaseng kahoy. Yun lang talaga production lang ng agarwood ang tinitingnan natin pagdating sa lapnisan. Mahalon pala ang value kaining agarwood, Sir Bong. Kaya actually, ang nagkakaigo baga kitang mga accounting kang sa tuyang mga forest products na iiling ta sa accounting na ini ang mga value kang mga forest products na igwa kita na ini pala na agarwood o lapnisan dakula ang value kaya dapat man bantayan da din ang regulasyon kang mga ini as in titipo ba sa DENR Bicol may mga na-issue na kita na pwede na mga farms o mga tao na allowed na magprodusir ka ini? Sa ngunyan, ang na-allowed pa lang natin ay yung wildlife culture permit, yung production ng seedlings ng lapnisan. When it comes to harvesting naman ng wala pa tayong na-issuehan ng permit pagdating sa harvesting ng agarwood. So, ibig sabihin, ang naano pa lang natin na monitor yung mga illegal transport ng agarwood Mhm. na galing man sa ibang region. Actually, from Visayas and Mindanao yung naprehe natin ng mga agarwood na illegally transported. So pagdating dito sa atin, wala pa naman. So ang inaano natin sa mga gusto mag-engage diyan sa farming ng lapnisan, magkaroon ng tree farming, i-register din nila yung plantation. Tree plantation registration, dapat i-register nila pag gusto nila magtanim ng lapnisan, tree farming para in the future, pag harvest, mas madali nang kumuha ng permit. Dapat talaga gabos na mga tigagibo ta ma-follow kita sa regulasyon kang sa tuyang batas kang mga polisiya kang mga opisina ti gobyerno. So Sir Bong, thank you for sharing ining mga lay na igwa kita para sa mga lapnisan. So siguro Sir Bong, ang mga isip kang mga tao ngunyan, paano ba sinda makakatabang para sa mga wildlife protection, lalong-lalo na ngunyan sa panahon kang kalamidad, as in siring man para man sa satuyang regulasyon, kaining satuyang mga forestry code, forestry laws na igwa kita. Paano ba ma-engage o ang ordinaryong listeners ngayon nagdadangog sa programa ta, paano po sinda makakatabang, Sir Bong? So, malaking bagay ang community sa pagtulong sa mga program natin kasi may disseminate lang natin itong information. It's already malaking tulong na sa atin. Malaman lang kasi yung maging aware ang community, ang individual pagdating sa ating mga environmental laws. Yung nga napag-usapan kahapon do sa launching, marami ang hindi nakakaalam kung ano yung mga role ng bawat
government offices. Hindi nila alam yung Penro, nalilito sila kung sino yung Penro kasi may Penro ang probinsya, ang local government unit, may Penro din ang DNR. So magkaiba ng function yung Penro ng local government unit at magkaiba rin ng function yung Penro ng DNR. So yun na-explain yun kahapon pagdating sa, kasi nalilito nga sila kung saan pupunta. Kung ano pwede nilang lapitan, ano bang Penro? Penro ba ng Albay? Sinabi, pupunta sila sa local government unit, sa province. Then ang concern pala nila, nakaano sa Penro ng DNR. So ang malaking bagay na may tutulong ng community, maging aware lang tayo sa ating komunidad, sa ating surroundings. Yun na, ang nabanggit nga kahapon, napakalaking problema na mention mo na lang kanina, yung pagdating sa pagtapon ng basura. Yun, napakalaking ano, yun na naging concern kahapon doon sa launching, yung basura saka yung quarrying. Pagdating naman sa wildlife, na na-discuss din kahapon na dito pala sa Albay, sa Mount Masaraga at sa Mount Malinaw, meron tayong wildlife species doon na doon lang makikita. Mhm. Isa siyang frog. Anong species ini, Sir Bong? Frog. Frog. O maliit lang na siyang frog, pero siya pag nag-produce ng ano ng kanyang mga ano, mga anak, hindi siya dumadaan sa ano, paglabas niya frog kagad, hindi tadpoles. So, present kahapon ng isang professor na biologist na napakaganda pala ng environment ng Albay. Kaya nga tayo may biotic reserve na inaano ang Albay, napakaganda pala ng ating mga ano dito, mga wildlife species. So may tutulong lang ng community, i-disseminate natin kung ano yung nalalaman natin, ibahagi natin sa ating mga kaibigan, mga mamamayan na nandyan sa community. So itong program natin napakaganda, sana na maraming natutunan din ang ating mga listeners. Ining tigheras mong information, Sir Bong, actually bago din inis ako, taaram ta po baga ang life cycle kisarong frog o talapang, pag nag-agi siya, bunay, di ba? Pag bunay, ma-hatch ining bunay, magiging tadpole, as in madakula, saka siya magiging frog o talapang. Pero digdipalan po sa Mount Masaraga, igwang nahanap na species na tigheras nga ni Sir Bong, na pagkaaki kang frog na tulos. Iyo ba? Tama ba ang pagkasabi ni Yes, Sir yes, Bong? oo. Marami, hindi na natutunan ko rin na ano, meron pala Mhm. dyan sa Mount Masaraga at Mount Malinaw. So, ano ini, good news ini para sa satuyang mga wildlife species na igwa kita. Ibig sabihin, very marambong, masaring gaya ang igwa kitang mga wildlife species digdi sa Bicol region. So, siguro Sir Bong, bago matapos ang satuyang programa, aramta na ang Enforcement Division kang DENR, saro siyang arm na kung saan tiga enforce ta ang mga batas para sa forestry, para sa wildlife, pero para ma-enforce ining mga batas na ini, igwa kitang mga katuwang na mga ano po ini, military, mga kapulisan. Paano po ba ang partnership na nagkakaigo kamo? Kasi aram ta ang DENR, ang igwa kita ballpen, igwa kitang database. Pero pag abot sa field, kaipuhan ta din i-secure ang satuyang mga kaibahan, ang satuyang mga forest rangers, ang satuyang mga enforcement officers. Paano po ang partnership na igwa kita sa mga uniformed personnel, as in sa mga iba pang partner stakeholders pag abot sa enforcement kang satuyang mga batas? So, okay. Igwa kitang ano, Regional Anti-Illegal Logging Task Force, no, kasi kung saan member man din yung mga ano, other law enforcement agencies, nandiyan ang NBI, PNP, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, NAVFORSOL, yan ang ano natin. Sila mga partner natin, including to mga ano sa DOJ, to nasa prosecutor office, tapos nandiyan yung ano, Philippine Air Force, sila mga partner na pagdating sa implementation, malaking tabang ang nagagawa ng PNP. So sila mismo nakaka-apprehend din, pero tineturn over naman nila sa office pag when it comes na pagdating sa apprehension.
kung saan tinutulungan natin sila para sa pag-file naman ng criminal complaint sa korte. So malaking tulong to mga agency na partner natin pagdating sa environmental law implementation. Kaya ang katuwang talaga kan DENR, nagpapasalamat po kita. Tadiing sawa din ang suporta kang manlain-lain na ahensyas de gobyerno, lalong-lalo na sa enforce kan sa tuyang batas. Basahan ko lang, Sir Bong, ining mga nag-appear sa sakuyang Facebook Live. Si Sir Senro Aldrin Baruga is watching, si Ma'am Gemma Se is watching, si Mr. Christopher Sabat Laud is watching. Kaso bago man po, nahiling ko, nag-antabay man si Chief Marl Francia sa satuyang Facebook Live. Good morning po sa gabos na mga personahes as in leaderes kang DENR na nagsusuporta as in nakaantabay sa satuyang programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. So Sir Bong, igo ka po bong panghuling mensahe. May gusto ka din po bang i-shout out sa pag-iriba mo as in mga gusto mong i-agyat sa publiko? Okay, shout out sa mga taga-DNR na online ngayon nakikinig. Salamat sa pagsubaybay sa ating programa. Yung in addition, sabihin nga natin para sa information ng lahat, yung bagong-bago, yung Mount Masaraga nga ay declared na as protected, legislated na siya as Mount Masaraga Protected Landscape. So maganda rin na legislated siya kasi yung nasabi na may ganong species pala tayong makikita doon sa Mount Masaraga na doon lang siya makikita talaga itong species na to. So timely din na nalaman natin na may mga ganong species pala dito na dito lang makikita sa Albay. So gusto ko rin shout out yung mga umaten kahapon sa launching, yung mga taga Penro Albay, sila Mampot, si Noel Aban, yan, si Joseph Giriba, na sila ang naging panelist doon kahapon sa mga sumagot sa mga katanungan ng ating mga panelist doon sa mga katanungan ng mga umaten na mga taga-Albay regarding sa environmental concern na nire-raise ngayon ng Diocese of Legazpi. So, thank you very much, Sir Bong, sa paghiras mo kaining impormasyon na nagkaigwa palaan kay araw kaini na pagtiripon kaso hapon na kung saan bako usa na ang gobyerno, bako usa na ang mga lokal na pamahalaan, katuwang taman ang simbahan, katuwang taman ang diocese kang Albay, kang Legazpi, tangani na makisumaro sa pangalaga kan sa tuyang kapalibutan. Sana, Sir Bong, ining panahon magtuloy-tuloy na ang pag-init pero maski nga ni araw kaini na nagkaigwa kitang kalamidad, bako lang po ang DENR kung pati po ang satuyang bilog na komunidad, kaibahan ta po ang mga media, ang mga kabataan, ang mga politiko, ang mga kaibahan ta sa komunidad na magkasararo po kita sa pag-ataman kan sa tuyang mga kabuldan, kan sa tuyang mga wildlife species na parte po kan sa tuyang buhay asin kultura. So maraming salamat po, Sir Bong, tigtaonan mo kaming oras maski aramtang suspendido ang laog bunyan sa mga government offices, pero yaon kita padagos na nagtataong impormasyon para sa satuyang mga kaibahan, lalong-lalo na very timely na mga impormasyon manunungod sa kalamidad asin sa mga wildlife species tang pwedeng na-displace dara kang pagbaha. So nakaibahan ta po ang Chief kang Enforcement Division na si Sir Armando Omolida. Salamat po, Sir. Asin po sa iraruman kang liderato, kang maigos asin matibay na liderato kang samuyang Regional Executive Director na si Red Francisco Emilia Jr. sa SU3. Ini po ang satuyang naging programa. Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Sa indong nahinanyog, ang